Buenas noches, les voy a presentar mi proyecto, mi alarma contra incendios, para el cual tengo sensores de temperatura, tengo un sensor para humo y gas y mi buzzer, mi alerta de alarma y un pulsador para reiniciar la alarma. Entonces, eh, los valores se van a ver reflejados en B6 y B7. Entonces cuando empiece a calentar los sensores de temperatura van a ir cambiando los valores, y cuando esté en 45 grados, si está detectando humo o gas, el sensor de gas más la temperatura, se va a activar la alarma, y arriba de 60 se va a mantener activa la alarma, y si presiono el pulsador se va a apagar. Entonces les voy a mostrar ahora. Para lo siguiente voy a empezar a calentar mi sensor de temperatura y tirándole un poco de gas. Entonces está cambiando los valores. Aquí ya se fue hasta 83 grados y detectó humo. Aquí va bajando. Cuando la alarma baje, ahorita cuando baje menor de 45 grados, se va a apagar. Ok, vamos a darle otra vez. Voy a calentar este sensor. Vamos a subir los grados. Ahí subió la temperatura, que está en B7, y en B6 está lo de la sensación de humo y gas. Entonces, si yo vengo y presiono este pulsador, se manda una señal al Picaxe que se tiene que reiniciar. Entonces aquí se está reiniciando el circuito y se apaga la alarma. Voy a esperar a que baje la temperatura, porque si no se va a volver a activar. Aquí dio tiempo justo, va en 38, la temperatura está bajando, descendiendo a 26, 25, 19. Nuevamente voy a calentar para que miren de nuevo el funcionamiento. Estoy calentando. Está subiendo la temperatura, 40, 45, 98, 104. Y en eso consiste mi proyecto. Con Picaxe 18M2, sensores de temperatura, sensor de humo y gas. Y ya se va a apagar porque ya está reduciendo la temperatura por 45, y ya no hay temperatura y ya no hay sensación de gas ni... Ok, eso es todo. Buenas noches.